Чон бүрүзү национал оюннарлыг, тыва чоннуң база национал оюннары хөй. Олар бисти тыва чоннуң чаагай чаңчылдары болгаш ёзулалдары-биле таныштырып турар. Хөйге билдингир эң-не солун оюн – кажык. 11 муниципалитеттен 13 команда чемпионатка киришкен. Команда бүрүзү дөрт киржикчилиг. Кажыктаары дөрт аңгы хевирге эрткен. Хевир бүрүзүнге команданың кежигүннери эң хөй санны ойнап алыр ужурлуг. Кажыктап ойнаары чүгле тыва улустуң эвес, өске-даа чоннарның аразында база дыка нептереңгей. Мою команду Мээң командам ады «Ожук». Мен «Алдын кажык» мөөрейде киржип турар мен. Дыка солун, кайгамчык оюн деп санап турар мен. Бир-ле дугаар октябрь айда бо оюнну ойнап сонуургап эгелээн мен. Тиилээрин кызар мен. Кажык оюннуң хевирлери республиканың кожууннарында аңгы-аңгы. Оюн үезинде ойнап алган кажыктарының саны ойнакчының мал-маганы өзүп-көвүдээринге салдарлыг боор деп, тыва улус шаандан бээр санап чораан. Чемпионаттың организакчыларының чугаазы-биле алырга, кожууннарга болган кажык маргылдааларынга өөреникчи оолдар, уруглар дыка идепкейлиг киришкеннер. Оларның аразындан эң-не шыырак ойнакчылар, тиилекчилер республика чергелиг маргылдаага киржир эргени чаалап алганнар. Чаа, дараазында кым ийик? Чемпионаттың сорулгазы республиканың өөредилге черлеринге тыва улустуң оюннарын канчаар ойнаарын шиңгээдип, ону дамчыштыр ажы-төлдү болгаш аныяктарны улусчу чаңчылдарга, төрээн дылынга болгаш культурага хаара тудары болур. Алена Лагбы, Инна Клаян, Чайхан Донгак, Аңгыр Күжүгет, «Тува 24».